Qırım yarımadası dünyanıñ eñ özgün yerlerinden biridir. Qırım tek özüniñ güzel tabiat manzarasınen degil de, bir çoq muqaddes ya da halq aytqanı kibi aziz yerlerinen meşurdır. Farqlı malümatlarğa köre yarımadada yüzden ziyade azizler bar. Asırlar devamında bu yerlerniñ ziyareti añ-anege çevirildi. Bu tedbirlerde tek yerli halqnı degil de, yabancı memleketlerden kelgen insanlarnı da körmege mümkün. Bir çoq azizlerniñ namı çeşit ülkelerge tanıldı. Olardan biri 40 Azizler yadikârlığıdır. Bu azizler Aqmescit şeerinden çoq uzaq degil, Qarasuvbazar rayonınıñ şimdiki Litvinenko ve Vladimirovka köyleri arasında yerleşken. 40 Aziz yadikârlığı, bu, Zuya özeniniñ sağ yalısındaki qamışlar içerisinde saqlanğan qobadır. Terek pıtaqlarına asılğan basma parçaları da aziz yerlerge alıp barğan yolnı köstere. Adetlerge köre, azizni ziyaret etken kişi mında öz ğam ve kederlerini, qasevetlerinden qutula. Qobanıñ içerisi çoq büyük degil, diametri altı metr, yüksekligi üç metrni teşkil ete. Damınıñ töpesinde bir teşik bar. Qobanıñ divar ve tavanı ateş yaqıluvından qara tüske çevirildi. Evelleri mında insanlar devamlı sürette buluna ediler. Rivayetlerge köre, eger bu qobada bütün gece Allahqa dualar oqulsa, salâvatlar ketirilse, insanlar dertten dermannı tapar edi. Bu anane yerli sakinlerniñ tillerinde saqlanıp qaldı. Eki bala anadan öksüz qalalar ve kiçik üç yaşında qardaşçığı pek hasta ola. Bilmeyim neden hasta, amma hasta olğan, belkim asretlikten, belkim anadan qalğan içün. Ve babam, dey, babam at araba yekip, bizni ekimizni de oturtıp, anam endi 12 yaşında edi, qardaşçığı üç yaşında, bu yerlerge kelip çıqalar. Saba çıqsalar, demek aqşam kelip çıqalar bu yerlerge. Aytqanına köre, bu yerler o vaqıtte, demek, cenkten evel bütün donatılğan, bütün, demek, divar çetinde setler bar eken ve güzel bir araba qapılar, kilimler töşelgen edi. Şimdi çoq yazıq, ondan bir şey qalmadı. Ve, dey, babam, dey, qardaşçığımı alıp, mında kirdik, bu yerge çıraqlar yaqtılar, azizlerniñ ruhuna çıraqlar yaqtılar ve alıp, dey, topraçığından, toprağından sipap, qardaşımı mañnayına silgenini pek yahşı bilem. Elbette, o bala şifalanğandır, çünki o bala mına eki yıl oldı, mında Qırımda, Qırımda yaşadı, qaytıp keldi, qarbaba oldı, torunları, beş balası, torunları oldı ve qartlıqtan mına 82 yaşında vefat etti. 40 Azizler abidesi qırımtatarlarnıñ eñ itibarlı yerlerinden biridir. Nesillerden nesillerge berilgen nasiatlarğa köre, tamam şu qobada 40 aziz ağa-qardaşlar tena yerge çekildiler. Aynı mında Alla qulları er vaqıt dua etkenler ve insanlarğa yardım qolunı uzatmağa aşıqqanlar. Lâkin bir kün kâfirler qoba içine kirip, olarnı vahşice öldürgenler. Facia tamam azizler tizlerse oturıp, namaz qılğan vaqıtta yüz berdi. Azizlerniñ ölgen yerine o vaqıttan berli diqqat ayırıla. Şimdi de insanlar tamam bu yerde oqulğan dualar küçlü olğanına işanalar. Mına bunıñ qoba, ekinci qoba var anda, içinde. Anda qabirleri var eken. Bylo kogda-to, çto anda qabirler turar edi. Lâkin bizge o qart bile der edi, Ballar, 39 qabir andadır, a aşağı merdivenden tüşkende, emiş, öyle dedi, balaban taş tura mına sağ tarafından, qırqıncı andadır. O evelde dervişler olğan. O adamlar aziz adamlar, Allahnen yol tutqanlar, Allah ile ömür keçirgenler, işte, hızmette bulundılar Allah yoluna. Soñ duşmanlar namaz vaqıtlarına, işte, olarnıñ başlarını kesken ekenler de. Ya neçün böyle degende, aytqan ediler, bir danesi, tek bir danesi namaznıñ içinde başını çevirgen artına. Onçün, dedi, namazdan başını çevirgeni içün, u da aziz, amma anda aşağıda cıydılar onı, dedi. Meşur azizler çoq yıllar devamında baqımsız qalğan edi. Sovetler Birligi devirinde imanlılar onı cami yerine qullandılar. Lâkin bu yer ileride kolhoz mağazı olaraq çalışqan. Tek qırımtatar halqı Vatanğa avdet olğan soñ, azizler abidesi kene de muqaddes meydan olaraq qullanılıp başladı. Meselâ, çeşit milliy bayramlarda, olsun Hıdırlez, olsun Dervizada, azizlerniñ ziyareti populâr tedbirlerniñ birine çevirildi. Bunda ayaq basmağa yer olmaz, dey. Bunda kirmek içün anda oçeritke durur, der, bu merdivenden çıqmaya. Biri çıqay, biri tüşey, biri çıqay, biri tüşey. Bu yerler bütün tem-temiz edi. Bular episini baqar, der. Er kes kendi evden algeldikleri şeyleri, sumkaları episini açıp, da onıñ üstüne de qoy, Zuyanıñ, naprimer, eki qoyu, naprimer, Qarasuvbazardan bir qoy, episi malları soyıp, qazan asıp, ana, episi pişirip, Biri uje pişey, uje onda varıysıñ, o saña qoyıp beriysin, o kele, sen oña qoyıp beriysiñ. İnsanlarnıñ qayd etkenine köre, qobağa kirmek qolaysız oldı. Bunı köz ögüne alıp, yerli cemaat, esli başlılar sermiyanı toplap, mında beton basamaqlarnı inşaat ettiler. Rametli oldılar o adamlar, bizim qartlar, mına Midat ağamıznıñ aytqanları kibi, olar, o qartlar, Çauş, Çauş Yusuf ağalar rametliler, o qartlar, 75, 80 yaşına qartlar, vot mına siz kördiñiz ya, nasıl biz zornen köterildik, o qartlar o taşlarnı qusaqnıñ üstüne qoyıp, mında basamaqlar yaptılar betondan. Uqa, bir dane yaşın qoşmadılar mında. Tolko mında qartlar çalıştı, anı. Yaqın künlerden başlap Qırım azizleri turistik marşrutlar cedveline kirsetildi. Lâkin ekseri allarda insanlar çeşit köşelerden kelip, bu yerge dua oqumağa buyuralar. Olar Yüce Rabbige tek dertlerden devan degil, çeşit isteklernen muracaatta bulunalar. И здесь на самом деле есть что-то такое священное, если, как говорится, бывает в жизни, ну, не у всех всегда хорошо. Приходят, молятся, просят, и исполняется это желание. Я наслышан этого много. Сюда приезжают именно молодые семьи, у кого-то что-то в доме непорядки, еще молятся, свои какие-то пожертвования. Qırım azizlerinden er biri, bu tek tarih degil, bu qadimiy devirlerden yaşap kelgen tamır halqı imanınıñ an'anesidir.